Kardom jirpo jirpi atum, pini ke Hojai si do. Kejoi lo. Ya, pini ba hedi Kavar along, Kavar osomar pu, ruve pu, bijolek the ruve pu, apa osomar pu, asa pasi pini ka-shooting. Adi ang paklang bade. Jo ladak lo kole pini ka-shooting ke train station si bang Hojai train station he. Aphrang koni kachekak pu, Kavar ladak shooting lo. Ame non ta osomar thupo. Non bang ke ruve. Bijolek the along si kasomar pu. Ni a cameraman ke lalo la nangcherapdun solo laso amonit jo, laso so nangcherap. Oh, alam bang pini tuhan nangcherapdun ne bong do Ronbir he. Camera along klang tung te thopi choi ne paklang pon pela. Hey guys, Tha, bang pini ke video osomar along le tho. Itum aphan nangrap solo netum aphan, kopula. Video ta lasi nang sulun ta lasi nang kerodun, lasi nang cherapdun tame video along klang tung te tho si paklang pon peda pu pini ke. Kole le dap po adim. Le dap po non dam bomlo. Non dam unang la. Chele aphan. Monit do-o pute netum shooting aja pu therang meme mate so pasi. Monit kave adim, muchot adim si shooting bo pu ya lo. Si non dam bomlo de. Dak mobile nang koson nang tame abinong ke lang mepik abolon dopik. Train station pusita he. Diphu ane sose. Me pangbar nangne le handa pangbar nangne ma pala di. Nang le lo ka-shooting pu adim tame arleng dopik ti koli super shooting ahe dak. Dak shooting pu tame kaike arleng do-e thu pini dopik amonit ta. Aso si therang meme si. Da ber hopa aphrang ma. Ber. Aphrang ma. Aphrang dai ma. Pa aphrang an do monit do-e pitha dak si shooting bo bang. Si dam bom bo non. Hojai a train atovar lo jokoli. Hojai. Ka-shooting aphan si vanglo. Sitame monit do-o pusi. Shooting hai dalo. Ha? Wow. Rani ong la do chingthur lapen si netum dun rapet. Asi la, lapen shooting bo pini da. Ma bang nang le ulu koli yo tovar he. Tame le lerek. Pahelo lang delo monit do-o pute long det ko. Therang meme mati di. So alam no. Nimui class ta do koli jo tame kangting na kangting bo non apor he. Apor bang ke kono. Kon non apor kono. 6:23 lo, oko 6 o'clock pen benang class he. 6:23 lo yo. Pini, oh, 7 na si tame a class miss det lo bon, pini miss det lo bon. Pasik sak det lo yo. Koli yo chirui thu jui po, alam bang ke ho ladak si, ho dak si shooting dam thupo mane. Dak ke langno ong ra din da. Simple long chot chele he. Ho dak mati ko katherak ong lo koli ka-shooting aphan ta. Ho dak bang try dam nang nang po dak therai ni therai ni dam nang nang pali dam nang nang po. Tame vang nak lo yo an ke het lo. Tame pali dam po dak. De. Ting lo koli jo. Kat pon chong chong de ya lo. Pali dam po. Tibok tibok hai lo kili dam po. Adim he. Pamo netum kecheng pen le kevang adim he. Dai kachedam tepu. Therak le te dak lo shooting. Ani ke non nang le lang. Wo, Papramo. Papramo. Lagi chingthur tisul la ni lo. Jole pu kali yo. Hojai train station. Yo, nang le chet lo. Tame nimu pen ni ong si nang le lerek lo. Kangting koli jo shooting da. Mo pen ke anda chilut pame mela na chilut chok anai. Matung non da ho jo. Machar hi dola. Kangting na di, lang mi yon da abolon. Train station. Ho, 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 ho. Kali yo adin nangle lo dak lo pamo. Tum kevang adim pen lo dak lo shooting bo. Oh, dak lo shooting bo, dak lo. Location dak, dak lo. Lapu la ben ben, lapu la ben ben alun pajut longchelo, shooting longchelo non he. Ana monit ke-ong ta klemdet la anta, non ta therang me ke dolo he. Dam serak serak po, hem ta pali dampo. Kangting na kani, kangting na mati dei. Lasi pini ke lahai pajut kok ba dei. Kurvangthu lo.